Ciri perkutut Katuranggan. Sriwiti. Perkutut langka yang banyak diburu penghobi. 1. Memiliki leher panjang serta bengkok sehingga terlihat nyaris putus. 2. Memiliki ekor yang panjang. 3. Ketika bertengger selalu tegak dan lurus, layaknya ular kobra. 4. Memiliki suara anggung seperti kejar-kejaran disebabkan bentuk lehernya yang ngelung. Itulah ciri-ciri perkutut Sriwiti.